Matiyu sura 19. Dayi Ruhu Alaye yurisai Isa rizapsǝro, Isa kararo citulowo. Ngawo kawu 20-ro, Isaye bǝnia kausǝaro zǝmzǝnain. Kǝnaye Isa citannya rizaptǝmadǝ nanzǝro isǝ shiro wono, "Nyi tada Alayeya, dongu rayinro gulle kurasaro walza." Amma Isaye shiro jawapsǝ wono, "Kǝmaye gulzǝna, manayi duwo yaye ci Alayen suluna gǝnya, kǝmbu bǝslan kam roa deyin bawo." Kuru yurisaye sha gozǝ Urushalima bǝrnyi Tahir dǝro saadǝ, tori fato Kǝmayedǝn gǝnazǝ wono, "Nyi tada Alayeya, nda naan tǝrǝmne? Awoa kitawun gultǝna, Alaye mǝlaiyanza tsǝkkǝ nyiro njisǝi. Kuru wande yinǝm donguro sutkǝmiro, muskonzan nyi-a kapsǝi." Isaye shiro wono, "Kuru kitawu diye wono, wande Ala Kǝmanǝmma rizǝmnǝmi." Dayi yurisaye sha kǝla kau kuru laayero saadǝ, kǝrmaiya dina adǝye samma nǝm ngǝwulonza shiro filejiwo, kuru waltǝ shiro wono, "Biya wuro ngunum wa abǝnnǝmina, adǝ samma nyiro njikin." Isaye shiro wono, "Nayi kolle shetan, kitawuye gulzǝna, Ala Kǝmanǝm abǝnne, kuru shi bǝsro nǝm walǝdǝ dero." Dayi yurisaye sha kollono, mǝlaiyasoye Isa isǝa patca. Isaye Yahaya sata dǝngairo sǝkkǝnaro fangǝnya kǝrye Galiliyero wollotǝ, Nazaretlan zuwuro lezǝ bǝtǝwu burumedǝn cidi Zabulanaye-a Naptaliayen Kafarnahumlan nǝpkono. Adǝye awo Kǝmaye ci nǝbi Ishayayen gulzǝnadǝ cimbǝro, wono, "Am cidi Zebulunaye-a Naptaliye-a, jamaa diwal burumbe-a, fella kǝmodu Urdunye-a, Galili cidi kǝrdiyaye-a, am suro kǝlmuskuyen napsana nur kura coro, kuru am kafiya kǝrmuyen dǝsowonayero nurdǝ woshowo." Saa adǝn, "Tǝpno Kǝrmai Alaye karǝnzǝna." Shinnaro Isa kawulinzǝ sattǝ bǝdiyono. Yim laa ngai Isa ci burum Galilile lejin dǝwonyi, yaana indi Siman kam sha Bitruslan bozain dǝa, yanzǝa na Andarawusa bǝlǝyinza bǝnyi kǝntaye burum dǝro yirzayin ciro, awoa sandi sanyanza bǝnyi kǝnta. Dayi Isaye sandiro, "Aro wu-a gaiwo, nandi-a kam kǝntamaro dike," wono. Sandiye saadǝn bǝlǝyinza-a kolza Isa-a jaa. Kuru huwonnya yaana indi gadeye ciro, sandima Yakub tada Zabadiya yanzǝa na Yahaya rokko suro maarain, awanza Zabadiya bǝlǝyinza bǝnyi kǝntaye dawarzain. Isaye sandiya bowonnya nǝdǝro maaradǝa awanzaso kolza Isa-a jaa. Dayi Isa kǝrye Galili samma dǝrizǝ na darasǝramzain amma alǝmjinnaro hawar kǝji Kǝrmai Alaye sasǝyin am kwasa-a kǝndondi jiriwiyaso itangajiyinnaro hawarnzǝ cidi shamme sammaro tǝrrǝttǝ. Kuru shiro am kwasa-a jiri-jiriya kǝndondiro zǝmzainna, karwamasoa, turuwumasoa, ngurdunyisoa, samma saudǝ itangajiwo. Samno kattiyeyi Galililan sǝta bǝla mewudǝa Urushalima-a cidi Yahudiyaye-a fella Urdunyeso sha jaa.